Gece öksürüğü, kuru bir öksürük, hıçkırık gibi durumlarda bize yine ilgilendiren şikayetler olabilir. Özellikle geceleri ortaya çıkan öksürük ya da böyle devamlı böyle kuru bir iritan öksürük reflüyü gösterir. Çünkü reflüde bir asit göçü vardır. Normalde vücut hep tek yollu bir kapaktır. Yukarıdan mideden ağzımızdan gıdayı alırız ta ki çıkana kadar kapaklar hep tek yönlüdür. Geri gitmesine müsaade etmez. Ama reflü dediğimiz olaylarda bu kapaklardaki gevşeklikten dolayı gıda, asit, safra yukarı kaçabilir. İşte midedeki böyle bir reflü kaçağı yemek borusuna ve oradan da boğazımıza geldiği zaman çok ciddi kuru öksürükler, iritan öksürükler meydana gelebilir. İhmal etmeyelim. Bir akciğer problemi olabildiği gibi reflüden de kaynaklanan bir semptom olabilir gece öksürükleri.